Meeqqat angerlarsimaffiup avataanut inissinneqartartut eqqarsaatigalugit kommunit angummanniarsuataartut Ombudsmandip misissuinerata ersersippaa. Taakku ilagaat Qeqqata Kommunia. Angummanniapiluinnaavilluni sulisorput ataaseq suligami piffissaq sivisooq. Taamaalilluni taamatut kinguneqartoortarpoq, aaqqitassanik angummanniarneq aallaavigalugu. Inuiattut ullorsiornertinni Naalakkersuisunut kulturikkut nersornaasigaasut aappariit Qanorup naalernerani takusaqarfigiumaarlutigit sisamanngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Naalakkersuisut siulittaasuat Múte Bourup Egede aamma danskit ilinniartitaanermut ilisimatusarnermullu ministeriat Christina Egelund ullumi atsioqatigiipput. Nunattami Danmarkillu akornanni pissutsit pillugit oqaluttuarisaanermik qulaajaanermi najoqqutarineqartussat isumaqatigiissutigalugit atsioqatigiissutigaat. Tikilluaritsi. Sorsunnersuaq kingullermiit maannamut imaluunniit nunatta sulianut immikkoortunut akisussaaffimmik tigusinissaata tungaanut piffissami nutarteriffiusumi suliat ingerlatsinerillu qulaajarneqassapput. Assersuutigineqartut tassaallutik: Sumi inunngorsimaneq tunngavigalugu akissaasersuineq, nunatsinni inoqarfinnik matooraanerit, 1950-imiit 1980-imut qitornavissiartaarnermi periuserineqartut, kalaallit meerartaasa Danmarkiliartitaasarneri, kiisalu Danmarkiminngaanniit sulisussarsiortarnerit qulaajarneqarnissaat. Taakku assersuutigineqartut saniatigut spiralersuisimanermut tunngatillugu aamma qulaajaasoqassasoq tusagassiortunik katersortitsinermi oqaatigaat. Qulaajaanermi pissutsit akuersaarneqarsinnaanngitsut aammalu pisimasut assigiinngitsut tamarmik qallorneqarnissaat neriuutimut annersarivaat. Aammalu taamaammat politikkikkut qanimut akulerunnata kisianni nunatsinni ilisimatusarfimmik aallaaveqartumik aammalu aqunneqartumik ilisimatusaatigalugu inunnillu akuutitsilluni tusarniaallunilu ingerlatsiutigaluni ingerlasoqartussaavoq, taamaalilluni alloriarnissamut tunngavissat annerpaanngorniassammata ilisimasassarlu aamma ilisimaneqalissalluni. Nunatta Danmarkillu akornanni pissutsit pillugit oqaluttuarisaanermik qulaajaanissami najoqqutarineqartussat siorna oktoberimi saqqummiunneqartussaagaluarput. Folketingimili qinersineq peqqutigalugu kinguaattoortoqarluni. Qulaajaanissamut 45 millioner koruunit Danmarkimiit aningaasaliiffigineqarput. Meeqqat angerlarsimaffiup avataanut inissinneqartartut eqqarsaatigalugit kommunit angummanniarsuataartut Ombudsmandip misissuinerata ersersippaa. Misissuinermi Kommune Kujalleq aamma Qeqqata Kommunia misissuiffigineqarput. Suliat artornarpallaartarneri pillugit Qeqqata Kommunia Namminersorlutik Oqartussanit ikioqqulluni saaffiginnereerpoq. Sisimiuniissaaq isumaginninnermi siunnersortinik amigaateqarput. Angummanniapiluinnaavilluni sulisorput ataaseq suligami piffissaq sivisooq. Taamaalilluni taamatut kinguneqartoortarpoq, aaqqitassanik angummanniarneq aallaavigalugu. Meeqqat angerlarsimaffiup avataanut inissinneqartussanngortillugit meeqqat inatsisit malillugit oqaloqatigineqaqqaartussaapput. Aalajangiinerillu allaganngortinneqartartussaallutik. Taamali iliortarneq kommunini pineqartuni suliat affaanni pisarsimanngilaq. Suliallu naammassineqarsimatinnagit suliat tunngavissaqarneq ajormata atorsinnaasanngitsut immikkut ilisimasallit siusinnerusukkut oqaatigaat. Qeqqata Kommuniani piffissami sivitsortumi taama inissisimasimanertik ilungersunartuusoq Juliane Enoksenip oqaatigaa. Taanna unammillernarnerpaavoq, aqqutit eqqortut aqqutiginiarnerani. Kommunilli allat aamma tamanna ajornartorsiutigigaat taanna nangippoq. Ajornartorsiut uagutsinniiginnannginnami piffinni assigiinngitsuniikkami. Ombudsmandip misissuereernerata kingorna kommunimi pappialarsornerni ajornartorsiutinik aaqqeqataasussanik kingorartaasunik sulisoqalerpoq. Sulilu kinguaattooqasoqarmat taakku neriulluarfigineqaqaat. Isumaginninnikkut suliassat oqimaatsut suliarineqarnissaannut isumaginninnermut siunnersortitut ilinniarsimasunik suliarinnittussanik amigaateqartoqartoq ilisimasallit sulianullu ilisimasaqarluartut arlaqartut oqaatigaat. Qeqqata Kommunianilu neriuuteqarluarput. Angerlarsimaffiup avataanut inissitat eqqarsaatigalugu piffissaq sivisoorujussuaq Sisimiuni ataasiinnaanikuugami massakkut pingasunngornerat iluaqutitaqassaaq taakkua aaqqiissutissanik. Sulisussaaleqineq ajornartorsiutaanerpaavoq. Isumaginninnermut siunnersortit kisimik amigaatigineqanngillat. Taamaammat kommunit ajornartorsiut aaqqissinnaannginnamikku ikioqqupput. Taamaammat una qitiusoqarfimmut naalakkersuisuutitanut apuuttaqattaaripput kommunininngaanniit. Ataatsimoorluta suliassarigatsigu. Kommuniinnaat kisimiillutik kivinniarnissaannut ajornakusoorpoq qitiusoqarfik peqataanngippat. Kommune Kujallermi isumaginninnermut ataatsimiititaliap siulittaasua Sofia Olsen tamatumunnga tunngatillugu oqaaseqarumanngilaq. Eqqagassaqarnikkut ajornartorsiuteqarneq nunattut ajornartorsiutaasoq Ikerasaarsummi eqqakkanik ajornartorsiuteqarneq sammereerippullu Kommune Qeqertalimmi Inuit Ataqatigiit gruppiat isumaqarpoq. Ajornartorsiullu iliuuseqarfigissagaanni iliuuseqartussat tamarmik ataqatigiissaakkamik iliuuseqarnissaat avaqqunneqarsinnaanngitsoq gruppimi siulittaasoq Marianne S. Larsen isumaqarpoq. Eqqagassaqarnermut aaqqissuussinermi kommunit nunaqarfinnilu aqutsisut kisimik isumalluutaassanngippata nuna tamakkerlugu iliuuseqartussat Inatsisartut aammalu Naalakkersuisut ataqatigiissaakkamik suliaqarnissarput iliuusissamillu pilersaaruteqarnissarput anguniarneqartariaqarpoq. Taanna tusagassiorfinnut nalunaarummi taama allappoq. Aqqartartoq Titan inunnik tallimanik issimasulik Atlantikup imartaani sapaatiummat ullaakkulli ujaarineqalerpoq. Aqqartartoq Titan suliffeqarfimmit Ocean Gate Expeditionimit pigineqartoq Titanicimik takornariartitsinermik 2021-mili suliaqartuuvoq. Aqqartartoq 6,7 meterisut takissuseqarpoq, ilaasullu peqatigalugit umiarsuaq 1912-imi umiusoq Titanic Saint Johnsip kujataata kangisissortaani Newfoundlandimiittoq takornariartillugu periarfeerunneqarput. Aqqartartuaraq nunatta nalunaaqutaa malillugu ullaaq ilteerussimassasoq ilimagineqarpoq, ujaasisulli suli ulappupput. Titanicip ungasinngisaani aseqqukunik nassaartoqarsimasoq taakkulu aqqartartumeersuusut Amerikami sinerissami nakkutilliisut tusagassiortunik katersortitsinerminni nunatta nalunaaqutaa malillugu ualimut tallimanut pisumi uppernarsarpaat. Issimasullu tamarmik ajunaarsimanissaat ilimagineqartoq aqqartartumik piginnittut tusagassiortunik katersortitsisoqannginnerani aamma nalunaarutigaat. Nunatsinnut uteqqissaagut. Naalakkersuisut kulturikkut nersornaasiisalermatali aappariinnik siullerpaamik ippassaq inuiattut ullorsiornitsinni nersornaasiisoqarpoq. Nersornaatisisup aappaa Liv Aurora Jensen ilusilersuisartuullunilu assiliartalersuisartuuvoq. Nersornaatisisullu aappaa tassa uia Peter Jensen filmiliortartuulluni. Aappariit nunatsinni pinngorartitsinermikkut nittarsaasilluartarnerat ilaatigut tunngavigalugu Naalakkersuisut nersornaaserpaat. Den er klar nu. Kulturikkut nersornaatiseqqammisoq sulilluni aallarteqqereerpoq. Ullaaq kuuju immiuttussaagatsigu. Kulturikkullu nersornaasigaaneq misigisaq immikkuullarissuusoq Peter Jensenip oqaatigaa. Takananiikkat pikkunaqaaq, tuppallernaqaaq, aamma qamuuna assorujorujussuaq attortippugut. Pikkunaqaaq. Jeg vil gerne fortolke den grønlandske kultur. Jeg er meget overvældet. Kalaallit kulturitsinnik suliaqartarnitsinni nersorniarneqarsinnaagama assut killitsisimaarpunga, nuannaaqaanga. Det her, det er min Inuk-figur. Liv Aurora Jensen, Inuk Design, aamma Peter Jensen, Inuk Media. Kulturikkut nersornaammut innersuunneqarsimallutik sapaatip akunneri pingasut matuma siorna sianerfigitipput. Inuit marluusut taava oqarput, aa, ilaanni soorunami ajunngilaq. Taava atia taaleriallaraa aappaa ateqarpoq Liv Aurora Jensen. Taava ingerlaannaq kaa. Qiiaamerlunga pikkusullunga. Taamaattoqassammat. Liv Aurora Jensen meeraalluni meerarsianngortitaavoq nunatsinnullu uterami. Det er faktisk dem her, der sælger bedst. Kalaallisut oqaatsigut puigorluinnarsimavai. Taamaattorli imminut nassaariniarsimavoq. Det var svært for mig at komme tilbage sådan verbalt. Nunatsinnut uterama oqaatsitigut ajornartorsiuteqarpunga, taamaattumillu titartaasalerpunga nutaaliorniartalerlunga. Pinngorartitsinerlu oqaasinnguiffittut atortarpara. Tulliani suliarinikuusagut soorlu assersuutigalugu aajuna Ole Christiansen musikvideo. Kulturikkut nersornaat Naalakkersuisunit 1982-imiilli tunniunneqartalermat aatsaavissuaq aappariinnut tunniunneqarpoq. Der er mange interviews, vi kommer igennem de sidste par dage. Pikkunaqaaq, tulluusimaarnaqaaq, ingammik. Taamatut kulturikkut suliniuteqartut inuit marluk ataatsikkut sunaaffa aappariit nersorniarneqartut taannartaa pikkunaraqaara nuanneqaaq qamuuna aamma. Jeg er også meget taknemmelig. Uaguummat qujamasuutigeqaara. Tamakkuupput Qanoroomi nutaarsiassaatigut, aqagu nutaanik nutaarsiasseeqqinnissatta tungaanut nittartagaarput KNR.gl alakkartertuaannarsinnaavarsi. Unnussiorluarisi.